Rimani ang to ah jaga srai srai khe sai swi rikha je ani family personal problem tongo hinwi. Aboni bagwino ang tini resign rikha tei public rok nukbaikha, aboni bagwi joto borokno call khailai tongo. Bwskango kunu alka ba party, alka kunu party rogo hapnani abo rok hai kunu uansukma rok bo tong? Tini sik jora twi kunu alka party o hapnani othoba kubuni party o yapri baroknani amtwi hai kunu naharmung kwrwi kha. Kaisa swngmung kha sir, tabuk tamnai Tribal Welfare Minister Sir Mebar Kumar Jamatia kha koi hwnmani tei aboni tei tamo sana muchung? Kha to koiya, public ni bagwi chwng je kok riwi samung khlaina bagwi Tipraland ni kok sawi chwng thanai 2018 ni election o chwng kwplai wngkha. Aboni pore chwng public no Tipraland rwi de mano, rwi de maya, abo sondeho tongo. Tei chini andolon rok bo kwrwi kha, tei chwng yapri sema rok belai kheno bul. Tei chwng public no tam jobab rinai ba? Tei public to ani family bai baksa bwle. Public problem mane ani family problem baksa. Ang bagwi ani simnani joto jonogonno ang ani family hisabe no uansuk nao. Haini bagwino ang tini bongni bagwi mungsa khlaimani bagwino ang tini resign. Tei bwskang naharmung rok le bo bai sa? Bwskang naharmung tabuk swijak twi uansukjakya kho.